Fupa lokakamiza, fupa lokakamiza. Fupa lokakamiza. Sicheka kuswampika. Fupa lokakamiza, fupa lokakamiza. Fupa lokakamiza. Sicheka kuswampika. Tivomele nyengo inasinta, moyo soudusa momwemo. Fupa lokakamiza. Moni womvera, tsopano yafika nthawi ya sewero la fupa lokakamiza. Seweroli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism, CSJ. Cholinga cha seweroli ndi kuphunzitsa anthu za ufulu, malamulo, ubereki ndi uchembere wabwino. Akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka, ndipo akujambula seweroli ndi Madalitso Chingwalu. Muli ndi ine Evelyn Mkandawire. Sabata yatha tinasiya chipwirikiti cha ubwenzi wa Mayeso ndi Tapiwa chikupitirira. Ndipo Tapiwa wafuna kupeza nzeru kuchokera kwa Zex. Kodi Zex apereka uphungu wanji kwa Tapiwa? Nanga Titha avomereza kuti agonje? Inu tumusandisiye ndekha. Tiyeni timvere limodzi. Zex, ndakuza kale kuti ndimakupatsa ulemu kuopsa koma ukangoyamba izizi zombakira pumbwana zakoyo apa ndesitithana kuli bwino nkhani itere pomwepo. Wamva iti? I repeat for the last time. Mayeso loves you. Ngati ulibe chokamba Zex ndikuti ukhale chete. Okay, but zinthu zitatu zoti iweyo kuyenera udziwe. Zinthu zake zichani zimenezo? 1. You're beautiful. 2. Mayeso loves you and you love him too. 3. You are intelligent and smart. Kodi Zex, kwani kuti cha? Ndikuti choyamba iweyo ndioneka bo ndi njole yooneka bo. Chachiwiri ndichakuti Mayeso amakukonda ndipo iweso umamukonda. Chachitatu Tapiwa ndi wanzeru. Ndapa zonsezo zimene wakambazo zindipindulira chani ineyo ngati zako yapanga chisango choyenda ndi bwezi lake kale. Mpaka nakulandira phone, laptop. Is that fair? Zikupindulira kwambiri. Chifukwa mukongola kwako, muchikondi chako, ndi munzeru zako. Muli mphamvu zoti Mayeso atha kubwera kuzagwada ndikupepesa kwa iweyo. Ndikukasiya kachibwezi kake kalekalewo. Ino. Kodi mina amati kwabwera mulendo kuzandiona. Mulendo wake manene niyo kodi? Mulendo manene dwayo ndiye ndineyo. Malume, ine nthawi zonse kubwera kwanu kwa inuyo. Sizimanisangalasa. Sizimakusangalasa bwanji. Abale anga onse akabwera kuzandiona. Amabweresa zinthu zosiyana-siyana pozandiona. Ena mabweresa zakudya, ena sopo, ena ndrama kumene. Koma ineyo nthawi zonse malume mukabwera kuno kumangobwera chimanja-manja basi. Iwe zikulonga mavuto usalalate. Chifukwa iwe sukuziwa nkhani yabwino imene takubweresera kunoko. Usalalate choncho iyayi. Mwamba? Mwabweresa nkhani yanji malume. Kuta? Mwabweresa nkhani yanji. Adani yanga ndi adani yako onse ndathana nawo ndipo animva kupweteka heavy. Mukuthandiza kuti chani malume? Ndikuti adani yanga onse animva kupweteka. Ilinda umamuda ndroja pamozi ndi mayi yake otamika aja amene ajalira mokweza chifukwa cha ine. Malume, mwamutani linda kuti? Iwe ndikuti otamika onse aja. Pamozi ndi makolo ake alinda onse alira mokweza ndipo aziwaso kuti ineyo ndine chikatundu wenweni. Kodi malume tapasuka bwino mukutanthauza chani kweni? Mavuto ndikuti linda ndi makolo ake ndathana nawo. Ine sindingalolera kuti uzivutika kundende kunoko iwo akudya nkhuku zawo kumafamu kwawoko anawo kumapita ku sukulu kumaphunzira maphunziro mtima ulizi zimenezo sindingalolera ineyo iya. Sipani malume inetu linda mukuntchula papayo linda sana ndirakwire china chiti chonse. Iwe usakale ngati umajajamba wafa. Iweyo unandiuza wekha kuti unamugwirira mwana wa gama kukoleji kwanuko. Ndipo apolisi adabwera kuzakutenga iweyo kuti ukayankhe mulandu. Ndi apapo kukana umandinamiza. Malume cheka. Ndikufusa umandinamiza. Tamverani tu zona ine ndinamugwirira linda. Koma linda ndi makolo wake sana kanene ku polisi. So pano apolisi amene abwera kuzakutengaje amati unamugwirira ndani?
apolisi anandigwira chifukwa chonena kuti Mavuto? ndinagwirira wantchito kundilande. Iwe ni mavuto odieti? Iwe mpaka kugwirira wantchito? Malume, mumvesese kungoti filimu yake sinaende bwinobwino yaye chifukwa nendo wantchitoyo tinachita kugwirizana ni mwana wantchitoyo naye ngati pa chibwenzi ka. Iwe mavuto saza kuthera limwe dzina lako mavuto saza kuthera so pano malume oti muzindimvera chisoni nde muli business kundilalatira pano muli muzindimvera chisoni muli business kundilalatira. Iwe tu unangotenga ndendende ni nyama ya malimu bambo wako. Koma ngati kunyozana kwako kakhale kumene kumalume kunyozana kwake ngati kuli kumene kumalume kuli bwino muzipita. Iyo ndikupita kumene zivayana iwe zona ine tu wandipezesa tu mavuto akulu wangu nipalamulisa zazi kundidanisa ndi agamaja pamuzi ndi amake alinda zona chekatuni ngati mwapalamula ndi zanu zimenezo ine sina kutumeni kuti mukapalamule sina kutumeni mukapalamule mlandu zimenezo ndi zanu. Ndikupita zivayani. My darling manzi. Yes darling. Ndafuna ndikuthokoze ndi mtima wanga wonse chifukwa cha chikondi chako chimene chandichotsa ine chinthu chachikulu cha manyazi. Ndakuchotsa chinthu chachikulu cha manyazi? Chinthu cha manyazi chomwe ndakuchotsa iwe ndi chani? Vuto lake to anthu amuna simumadziwa. Okay. Pakati pa ife atsikana ndi amayi. Zaka zathu zikamayandikirako 30 uku. Anthu osakuona ukuyenda ndi mamuna wa serious. Zoyankhulatu zimachuluka. Zoyankhula zake zanji? Well, anzako ena amaona ngati kuti mwina uli ndi vuto lina lake. Ena amaona ngati kuti mwina ndiwe wamwano ndi amuna amakuopa kapena kukuthawa. Nkhani zake zoterozo. Ndamaona zinthu zolakwikatu. Kwambiri to. Chifukwa tu ndi ufulu wa munthu aliyense kulowa mbanja nthawi imene iye wafuna popanda kukakamizidwa ndi wina aliyense. Darling, ukunenazo ndizoona. Komatu pakati pa ifeyo amayi miseche tu imakhala yochuluka kwambiri. Basi Ena tamayamba nkumakufufuza kumene ngati kodi amene uja sakulowa mbanja bwanji. You know, I think mdziko muno chinakula ndi umbuli kwambiri pa nkhani ya za malamulo. Ukunenazo ndizoona. Umbulidi ndi waukulu pa nkhani ya za malamulo. You see, pali lamulo ili la Gender Equality Act. Limachita kuneneratu kuti ndi ufulu wa munthu aliyense kulowa mbanja kapena ayi. Bambo kapena mayi ali ndi ufulu wopanga chisankho choti moyo wake wonse sadzalowa mbanja. Oh yes. Umenewo ndi ufulu wake ndithu. Zoonadi. Ndikumvetsetsa. Komatu anthu amayankhula. Ali mwina amene uja anagwa mu mtengo wa papaya. Tikakhala amayi ife ndi mpaka nakukunena kuti ndiwe woyenda eti. Koma chonsecho chili chisankho chako choti sukufuna kulowa munthu mbanja. You know, Spiwe, chinthu chachikulu ndi chakuti osamatekeseka ndizo kamba za anthu yayi. Very true. Anthu onse okamba miseche ngolephera. Kwambiri. Kumakhala kuwawida mtima ndi china chake. Ndipo kwambiri. Komatu pakati pa inu ya amuna miseche sikwenikweni. Yes. Koma pakati pa amayi ife ndi atsikana. Ndithu ngozi yeni ngozi. Spiwe, let people mind their own business. Chokhalira busy ndi nkhani za anthu ena ndi chani? Abale. Pamene aliyesa ndi zake zochita. Well, after kujama ine kuti ngakhale ndili opemphera koma kukwatiwa koma ndivuta. Panoto ayamba kundiwerengera miyezi kuti mwana wanga ndibereka liti. Komaso nkhani zako iwe Spiwe. Ndizoona tukoma darling. Malo moti tikambirane tsiku lokatsanzika makolo ako kuti sananyimukupita ku America. Iwe uli busy kudeteroza miseche. So darling. Ndimangofuna tumuziwe kuti mmene talowa mbanja choncho. Anthu toyamba utiwerengera miyezi ndisaka kuti mwana wathu oyamba tibereka liti. Spiwe. Yes my darling. Kodi tinakwatirana kuti tidziberekana kapena tinakwatirana chifukwa timakondana?
tinakwatirana chifukwa timakondana my darling. Nanga tinakwatirana kuti tidziupa miseche yathu kapena tinakwatirana kuti tidzipanga zofuna zathu chifukwa cha chikondi chathu? Tinakwatirana kuti tizipanga za chikondi chathu, you and me. Good. Kuti tubanja lino liende bwino. Let's close our ears to all the gossip and whatever. Okay. And instead focus on ourselves and our lives. Stop. I hear you, my darling. Izo zokhudzana tikambirana nthawi ina. But just know that tidzakhala ndi ana awiri basi. No, darling. No. Ana awiri tu achepa. Tikambirane tu bwino lomwe za nkhani ana amene tikhale nawo apa. Mukumvera ali ndi sewero la Fupa Lokakamiza. Tiyeni timvere uthengawu. Mwana wanzako muonese chikondi chose. Mwana wanza tuti mochetela chifundo ngakhale atagwiririra. Mwana wanzatu muonese chikondi chose. Andao mulika skando atunidera lanu lino. Skando yanji Ati mwana wa Zulu ali mpakati pobwera fo chogwiridwa. Ndafuna chotsapa kati bwete. abengo pali skando pamenepo mwana yotu waganiza bwino kwambiri kuti achose pakati pobwera chifukwa chogwiridwa. Mandao sokula kwera malamulo ampingo kukuphatu kuko. Abengo malamulo ampingo ndi akumpingo kwathu kokha, si malamulo a dziko iyayi. Kumpingo kwathu kucha malamulo amaletsa kudya kapado. Kodi mpingo wathu uja ungalese azipembedzo zina kudya kapado? Zonade zakuchalichi kwathu kwathu. Ndimango kumveserani to azibambo ino. Lamulo la boma la Gender Equality Act mndime ya 19 ndi 20 limalola atu mtsikana ogwiriridwa kukhala ndi chisamaliro chonse kuchipatala. Mtsikana amene wagwiriridwa ali ndi ufulu wonse wochotsa pakati kuchipatala ngati wapanga chisankho chotero. Umene utu ndi uchembere wabwino. Zonade amwali ngakhale bwalo lalikulu la milandu la mdziko muno la High Court posachedwa pali nagamula momveka bwino kuti atsikana amene ali ndi pakati pobwera chifukwa chogwiriridwa ngati uyu mwana wa Zuluwi ali ndi ufulu wochotsa pakati kuchipatala ngati akufuna kutero. Tiyeni tilemekeze ufulu wa atsikana. Tiyeni titukule dziko lathu posapondereza atsikana. Mwana wanzako muonese chikondi chose. Mwana wa mzako ndi wako yemwe. Uthengawu akukupatsirani ndi Center for Solutions Journalism, CSJ. Kumwe Tapiwa. Sopano chonduzira kuti bwere ku coffee shop kuno ndi chani. Sindikana kumana pakampasi pompachi. Ndikudzori pa college pathu patini malo ambiri kuti kanatha kumana. Bonzo akale. Bwinophunzira pa college uri nkati mwa town ndi umenewo. Ngoenda 5 minutes uyo tafika kale mu coffee shop. Just that. Ubwino wake ndi umenewo. Kuipa kwake ndikuti ena akationa pano patu kumwa coffee sipata 5 minutes kapeza kati nkhani yampeza Mayeso pakampasi pachi. Zekisitwa ndi Tapiwa ukoko kumwa coffee. Ayi. Ndiye ngakhale Mayeso apanga chani. Akhumudwa. Zex. Zitayi zimenezo. Nkhani je ndinangoyisira panjira. On a serious note. Ndipange bwanji neyo. Sana meneyo nkhani zizi za Titha ndi Mayeso zamtopetseratu. I feel greatly betrayed by your friend. Tapiwa, follow the greatest principle of love. Principle yake iti imene yoti nditsatireyo. Nzako Mayeso ali busy ndi Titha. Chibwezi chake chakalekale. Lamulo limanenedwa kutchera chipa malumbiro abanja lecha. Malumbiro amene achakusazaphwekese ndi malumbiro opsa komanso amphamvu. Malumbiro ake ati amene ufa amene ndikuwadziwa ine ndajamana kuti tidzakondana pa mtendere ndi pa mavuto. Lumbiro limene chandira mphamvu heve. Lumbiro limene chalimathamangisa Satana mbanja komanso mchikondi china chilichonse. Zex. Uzoti zimene ukamba papa ine sindikuzimvetsetsa. Ineyo ndabwera panopa kukudandaulira kuti Mayeso ayamba kupanga zopusa wina ndi chibwezi chake chakalekale. Ndiwe apo uli busy kunduza za malumbiro akubanja kaya kutchalichi.
zikugwirizana chani? zikugwirizana kwambiri. Lumbiro limene limanena zakukondana pamavuto komanso pa mtendere. Iweyo uli pamavuto pano pasi choncho. Of course. Chimene ungapange iwe ndikumukonda ndikumaka Mayeso chayo tight. Zomwe ukambatu zexine sindokumvetsetsa. Okay. So samveka. The long and short of it is, Mayeso will have to make a choice. He will choose you or Titha. Asankha mmodzi mwa inuyo. Funso ndilonera kuti abanga chisankho chotani. Wasankha kale Titha wakeyo. Tapiwa, usakhale ndiphuma. Takhadzikitsa mtima pansi. Mayeso asankha amene iye amamukonda kwambiri. Ndipo iweyo umamukonda Mayeso kwambiri. Ukumbukira mawu angacha? Of course. Choyamba ndiwe wokongola kuposa Titha. Chachiwiri, Mayeso amakukonda kwambiri, iwe umamukonda kwambiri. Chachitatu, ndiwe mtsikana wanzeru Tapiwa. Now, conclusion. Mayeso ayenera kusankha iweyo. Komano it depends on the behavior ya iweyo. Pa nthawi imene iye ali muchiputiki chofuna kusankhacho. Ndikukumva. Kumulanda Mayeso laptop yako maphuma chonchija, that was a great mistake. Because the only alternative ali nayo pano ukatenga laptop imene ali chani yachokera kwa Titha. Undiva? Zex. Nsaname ndinapsha mtima kopya. Napsha mtima ntava zolini Mayeso andi chibwenzi china. So you can understand me. I understand. Komano panopo upite ukampase Mayeso laptop uyo. Ukamuza kuti ndauna kuti assignment yako osala mu laptop iyi ndete ngadzigwiritsa ntchito. Mandizovutanso bwanji. Ukumbukire malumbiro okondana pa mtendere komanso pa mavuto. Okay, ndakumva ndiyesera. Okay, chinsinsi chachikulu koma. Ngakhale kumva kwawo kwakukulu mu mtima wako pa nkhani ya Titha. Ukuyenera kumukonda Mayeso ndi nzeru zako zonse. Ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse. Chinanso, ukakhala ndi nthawi zicheza naye Mayeso chayo, kumubweretsa ku coffee shop mmene wapangira chonchi. Behave as if Titha does not exist. If you behave as if Titha does not exist, soon she will not exist. Okay. Ndiyesera zimene zizikwa miyezi iwiri tiona kuti zitha. Usayesere kwa miyezi iwiri. Koma umuonetsere Mayeso chikondi chako nthawi zonse. Udabwa ndi zimene zitachitika. Zex walangiza Tapiwa kuti ayenera kukonda Mayeso ndi mtima wake wonse. Ngakhale Mayeso wayambanso kudyerera maso ake kwa bwenzi lake lakale Titha. Nawonso Chekatundu alira chokweza kuti atosa mavu aligone. Chifukwa iwo mbuyo monse amaganiza kuti mlandu umene mavuto akuyankha ku Kodi ndi ogwirira Linda. Koma iwo azizimungu atamva kuti mavuto akuyankha mlandu ogwirira Naliyera. Nanga Kodi ligamula bwanji pa mlandu woti mavuto anagwirira Naliyera? Fupa lokakamiza, fupa lokakamiza. Fupa lokakamiza. Silichedwa kuswampika. Tsopano yafika nthawi ya mafunso. Sabata yatha tinafunsa funso lakuti tchulani zinthu ziwiri zimene zimachitika ku sikelo kumene amayi amapita ndi ana ang'ono. Yankho lolondola ndi lakuti ku sikelo kumene amayi amapita ndi ana ang'ono kumachitika zinthu zingapo, monga kulandira katemera, kukwera sikelo kuti achipatala mwa zina aone mmene mwana akukulira, ndiponso amayi amalandira uphungu mmene angayang'anire za umoyo wa mwana. Anthu ambiri munayankha bwino funso limeneli. Ena mwa iwo amene adayankha bwino ndi awa. Funso la sabata ino nali: kodi ndi lamulo liti la boma la Malawi limene limafotokoza nkhani za uchembere wabwino, monga ufulu wokhala ndi chiwerengero cha ana chimene banja lasankha? Tumizani mayankho anu ku nambala iyi 0991 046 451, kapena lembani mayankho anu pa tsamba lathu la Facebook la CSJ News Malawi. Nambala ya 0991 046 451 ndiyongo tumiza mauthenga osati kuimba. Museweroli mavuto anali Isaac Bonongwe, Chekatundu anali Ferguson Magona, Tapiwa anali Miriam Pondani, Zex anali Robert Magasa,
Manze anali Noel Chinkwende ndipo Spiwe anali Keti Maganga. Sewero la Fupa Lokakamiza akukonza ndi a Center for Solutions Journalism ndipo akulemba ndi Brian Ligomeka. Munali ndi ine Evelyn Mkandawire. Zakhaleninso pomwepo sabata yamawa nthawi ngati yomwe ino.